Soninkara o n cimme o no halla kini simmay mani haqile ɲa hadamaren men ta wini xorno xa ŋa wini simmene. Ti sumpu. Sumpu xarun kawa, xaruyen gabo, sondomun kawa, hinna loxo. Yaxan jindo sunonda xollun bugandi. Korinda tohullondi awa waqu waqunu. Hadamanda kuyendo yawa sillaga. Nan taxu tegerunde ɲi tenŋure. Munafaxinu na tardunde puɲa sumpu kutana yittu xorunŋure. Ganne xase kille mani gangila serendi sumpalle mannaxa. Haru, sinu, ɲogomu, tamaxu. Xa lenki mobinu, motonu. Ho gabo. O n cimme o no halle ya kini. Lenki sumpunŋa sere jotindini, awa sere hammindini, awa sere lasamandini. Sumpuɲa jagaba ta xexe ŋa, an ŋa maro hinandi, an naro xurandi. Lenki sumpuɲa sirimi kalle ŋa, an baten tuɲaɲa hore ciye ma daga noxondi. O n cimme, o no halle ya kini. Soninkon duwa, nanti arno ɲa hoho lencire, ma sumpu bane. Duwawu ŋa wuti kamoxo, wuti arno ɲa sumpu lenbure. Sumpu, o men ta me da, o na me raga, o na me muɲi ti duna bitoyi. Sumpu, an ŋa hoho xasen ŋalli, nanti n cumpallen xasen pay, ken ta walli. Xa soninkon da ken ɲa ko, an ga na martanbalaxun tohullondi, an na lasamay na haden fadaxa kartata. Guwane gari xo xenbi, a da hetolli yimme ay. Nke bara banaxu, ndunŋe tunka lajimu banaxu. O n cimme o no halle ay keni. An ga na bananaxun kan dabari, a bor laxe ɲa xidenŋa. Soninkara maxance ti mani, gemme, hinnaye, mede mande. Xa xarondu doxoto, o no halle hay keni. Yo keke, a ra xenɲengeya, xa ma joxi de. Sumpun xenpe kubenu ga kombo banenŋa. Ken ɲimme, a lampu. Xa gana ɲa moxo su, hunnan curunta ɲemene ŋiɲen kamma, sumpuran curunta ɲemene ŋiɲen kamma, ciganten cunta mutini. O n du doxoto, yo keke, a ra xenɲengeya, xa ma joxi. Soninkon bera, a ga dugu xase lembe ɲana dome, Sixuna Mad Baba Kaba Jaxate, na me masalandi, na me xidi hata, halla hayyen bera, katta o dambe, o name, o xille, o dina, o xanne, na mundu na tu. Soninkon da ken ɲa ko, taxamen ta ɲana hohoy taxama ke tega hede. Gelli jolle gamari a da kuto ɲi bippiya. Jolle gana kawu ke ŋa badan bippe. Kattanga siyanŋen xatana baka wandi na yimmunŋa. A xata baka a ɲimme na yimmenŋa. Xa wandi na ŋanan katondi. Awan xumandini de. An gana suxu an tennen torin xarundi yinte ganta ɲimmendi. A moxon xotenni. Kambe ganta laxendi. A laxen maxa wari kambadu sadin gajanŋe di. Xarondu doxoto, o na me raga, o men ta me da. Waxati be, sago ŋa ɲi sago bane, mare guma ŋa ɲi bane, ŋannu ŋa ɲi bane, hamminu do hajunu na jare. Axiri zaman, danke sumpu, o n cimme, o no Alla keni, o na me raga. Soninkon da ken ɲa ko, an gana wulli buren kari. Wandi wulli buren ŋa n xinni, o n simme. Hadamaren men ni simmay ɲe, simmay mani haqire ɲe. Arna haqila sire kinoye gundo a do bangay. O suwana ke yo kedi, o suwana ke yo kedi, o n du doxoto. O na me muɲi ti duna bitoyi, o na me mara me jikkunu kamma. Kamenna, an na nagani ti guma bane, xa hadamaren me be su di nagani guma. O na me raga, o men ta me da. Sumpu. Keni yaxambanu hillayi, u taxu u simme, u ti u ga sumpu do xati be konni, o kunta here ɲana, na sumpu do xati u na me raga wa. U da sumpu do xati, u da ro gollendi. Gelli suxuba, u ga sumpu do xati gollo, a galli, magan xaxacu. Sumpu do xati, nanti u na me raga. U da sumpu do xati goro, na goro, na goro, sumpu do xati bara me ragana. Yaxaren xasen danginta a ti lemmu. Axa kunna mani gollo kundu? A wuti mama. Way sumpuro xati a gollo koy. Gelli suxuba o ga da sumpuro xati ro gollen di, o ga gollo, o ga gollo, sumpuro xati barame ra gana. A taxa lenki renmu, a xa nta sere tirindini. Sumpuro xati nta me ra gana kundun ŋa. A xa kunda mani kahay, a xa ga gollo, to ma ho kahay, o da sumpuro xati duro ɲa ro gollen do ga gollo. A ti mise kin lemunu. Sumpuro xati, u ga me ra gana moxon be, xa da na hanne sedi gollen di. U da na hanne wutu da sedi gollen di. A ti xa da hinne kahay, u da hinne sedi gollen di. A ti xa da gemme kahay, u da gemme sedi gollen di. A ti xa da meragaye kahay, u da meragaye sedi gollen di. Karab, sumpuro xati da meraga. Aw, ti mama na wari. A ti xirisen digamu. An ga na santi xirisen tanun ŋa, ken ŋa ɲaana. An ga bontena kittun ŋa, ken ŋa ɲaana. Xa an ga na santi xirisen digan xannen ŋa, ken ŋa Qur'ana na xo mi xason 14. Sumpuro xati. U ga na meraga no kusu, gemme, hinne, naha, medemande, a do xanuye. An ga na tanna ke tafsiri, a digantanun gabe ɲaani. Ken di maŋa lenki lenki. Hinne do gemme lampu, xanaxu lampu, na sumpu toxo sikki. O n cimme o no halle hay keni. Yo keke, a ɲangi a di xa ma joxi. A bisimilla rajo jebo kundaŋa. A xa do yugo xa selle me ɲaana me. Soninkon bera, bera liŋe, bera ɲaxalinte, bera sabatinte.